Sopite ho, tu jingkah hin vannoi leiset i lennau hi thil hahsa tahtah kidong khom jia kihing ahi jeh in, mihem akihi jeh a chu eisempau Pathen in asuhsahna lam, eipehpehna lam u chu kichang ji ahi bouvin, hijeh chun tuni hin kalungthim ponat tah khat umin kahen, chuchu hiche thu chungchang a chun chomcha gahoulim leu hen kanom in ahi. Phat chu ahung che in, phat masa kum 2019 lai in Wuhan province, China a kona coronavirus ho ahung kipandoh tan, i gam u hi thilse tamtah in ahin lhun in, kum 2020 kum in thohhahsa ho chu gamdang hon eiho sangin jong ahin thoh jo tauvin ahile, eihon kelkot ahilouva ahile gopuma gate kisem ho ihin kibol sausau un. Haosa khat in jong ahilouva le khomi khat in jong agam sunga chu mihem amo va lutlut ding aphal lou nikho jong chu ana umin ahi. Mi tamtah in chuchu nuijat lha a jong ana gel khom ana um nan, ahivangin kum 2022 ahung lhung kit tan ahile, hiche laiya i kat i vet uva i nuisat thim ho chu kum 2021 kum in thinan vai ahin hom kit in, kahepoi, vannoi leiset hi hesohna tam cheh cheh in kahe in. Chujeh chun coronavirus jeh in school chapang ho jong tamtah hi akilha thang thim in ahile, i gamsung u hi eiho kho seh seh ahipoi sopite ho. Mun tamtah hin chapang ho setnan ahin hung pha nalai in ahi. Kichat um tah ahi. Lou le hai phalou tahtah ho, drugs kichat um tahtah ho bang chu eiho kho chapang hon jong ihin khoi khau. Kei insunga jong lhung, nang insunga jong hung lhung. Hiche ho vangsetna thil tamtah um ho hi kangaiton kave na ahile, ipi jeh ahi de o, ti hi kalungthim a kakhoi jin ahi. Kem ahilouva le crusade ijat vei ibol vang uva, ichate hon jong phatchompina anei lou u hile kilom. Mailhai sela crusade face bol ding chu mihem kithem gam ta. Kei jeng in jong, camp kana bolna hoa jong, mihem ijat tahsan um tahtah ho jong, iti nungtol kit hibam ti ho bang kangaito tengle lungdon um e. Mihem khat crusade camp hoa mitlhi put tut tut na kisihna thu ahin sei a, ahivanga adai sot lou ho hi kave na ahile, sopite ho, i gam u hi Satan in vai hahom talou be be ahitai, ti kalval hi sei ding kanei lou ahi. Ipi hile, tu jingkah hin phat sot tah ilo lou ding jeh uvin, Pathen thu iga thinpi ding uvin, Samuel thot nina, bung 24, phengmai 467 noiya hin simin katin, Bible chai hon navet thei chet ding uvin. Samuel thot nina bung 24, chang 13. Hijeh chun Gad jong ahungin David jah a ahung seipeh in, ajah a hitin aseitai: Nagam sunga kum 3 sunga killhah ding nanom am? Lha 3 sunga nagalte masanga najam lele a, amahon nadel lele diu nadei jam? Ahilouleh nagam sunga ni 3 sung gamna hise lansah ding nanom am? Tun geltoh sohkei jin lang, eihin solpa henga kaseipeh ding chu hoiche pen ham dindetna neijin ati. Pathen in athu athah beh in phatthei eiboh peh kit tahen. Tuni hin lhen dinga um, Leng David in alhen dinga Pathen in thu apeh, Gad a kona thupeh hung lhung hi, sopite ho. Nangin jong ngaito le chun nalhen nom khat jong hi um dingin katahsan poi. Ken jong kalheng nom pon ahi. Select bol ding nana chu hiche ho thum chu koiham alheng dinga kati ahi. Na gamsunga kum 3 sung killhah ding nanom am ti chu koiham anom dinga. Nikhat sese jong hi o, min ja an hon ding anchang ahung lhun gei teng le, nunao chapang ho alung u mul ahi ji bouvin ahi. Amavang tunia lhen dinga, Leng David in alhen dinga kikoi hi kum 3 ati ahi. Aban jong hi vekit le chun lhen nom umlou hel. Thil khat ahi jeh, lha 3 sung chu nagalte masanga najam lele ding, amahon nadel lele ding u, eidel lou ding beh u hihen lang mun khat a kisel thip ding hile aji um ahi. Eidel lele nalai ding chu koiham anom dinga kati ahi. Kangaito jin ahile, eiho lhen dingin apha de o. Hoipen hi lhen dingin idei diuve o, ti chu nangin jong nalungthima nakoi ding ahi. Achaina keiya hung kiseipa jong hi, hung kiseipen jong hi, sopite ho, phatah in gel le chun lhen nom umlou hel ahi jeh. Ni 3 sung iti le achomnan, ni 3 sung sehseh chu nagamsunga hi gamna hi se kalansah ding, hung lang ding chu nalhen nom am, ati ahi. Sopite ho, hijat thum chu lungthima koi u hite. Ipi ati ahile, Leng David koma hijat hi alhen dinga hung ham ti hi ngaito leu hen kanom in ahi. Leng David hi leng ahi vangin sopite ho, thoh hahsa ana thoh tam tave o kati ahi. Reverend Runremthang in vahchoina vangam ngaina khat asem khu kangaito in ahile, lungset um kasa e. Eiho hin pastor ho, ahilouva le Pakai lhachana hatong ho, adeh in kelngoipu ho, nomsa mama dingin itahsan kom u hi beilou dingin katahsan in ahi. Amavang ala sem khu kavet na ahile, hesohna lentah puma la sem ahi ti kahen ahi. Ipi sei ham iti ahile ven, mihem a dinga thoh hahsa tamtah athoh nunga, hiti ding katahsan in ahi, hahsa louva rongboltu ana nom nom, ati e. Hahsa thoh louva Pakai lenggam a dinga natong aumpoi, ati ahi. Pathen loupi hen lang. Amavang, Pathen lenggam a dinga natong ho hin hahsatna jouse hi abon chakeiya hi bei ding tia hung ahi deh poi ti vang chu khat in ahet dingin kadei nalai jin ahi. Hijeh a chu, tuni hin thil hung soh hi hoiya kona um iti ahile, Leng David in, Leng David ahesohna tamtah hi, leng dang dang ho sangin jong ahesohna hi tam mama ding katahsan in ahi. Ijeh inem iti ahile, achapa a kona, Absalom a kona jenga jong hesohna tamtah amu a, gal hung kibol khumna ho. Ahilouva le amite hon thu angailou ho. Ahilouva le Philistine te khut a kona gal tamtah ana nei ho hi vet na ahile, leng ho jouse ho lah jong hin kavet na ahile, anomsa pen vang hiponte kati ahi. Tuni hin hichan gei leng khat hina chunga, achunga thu hung lhung hi ipi jeh ham ti hi chomcha in gave leu hen kanom in ahi. Jah a chun apanpi ho le lamkai ho jah a chun Leng David in asei chu ipi ham itile, Dan a pat a Beersheba chan geiya hin Israel phung jouse kakhol soh kei jeng leng mihem chu ijat mong mong ham kasimtoh temun ati tai. Ven. Joab in jong chulai hi ana jada thou ven, Pakai na Pathen in mihem chu ajat jan, ajat jan punsah tah ta, kapu lengpa. Namit a namu jing na chu le em? Ipi dinga kapu lengpa hitabanga hi thilse bol ding hi nanom a nagel tuntun ham ahin ti ahi. Hijongle la koi ham leng thupeh paltan jou dinga. Hijeh chun misimna chu ahung che tan. Aroer a konin ahung kipanin achaina lam pet chu Beersheba lam khopi Judah gamsung Nazareth chan geiya chun mihem chu ahin sim tauvin ahi. Lha 9 le ni 20 jouvin result chu ahung potnin ahile, mihem chu ijat ahin simdoh uvam iti ahile, tamtah pi ahin simdoh uvin ahi. Israel mong mong chu 800,000 ahin simdoh uvin, chuteng le Judah chu 500,000 agomin, 130,000, tulai pauvin 13 lakhs ahin simdoh uvin ahi. Hijeh chun Pathen mihem kisim jeh in Pathen alung alhai tapon, alung asa tan. Hijeh chun David koma, Leng David koma, tunia hi hiche ho abolkhel jeh chun, hijeh chun nangman tunia hi nalhen ding thum ho hi khat jo penpen hi nalhen ding ahi je, ti ahi. Gad akoma hung pang. Chun ipi asei em iti ahile, achaina keiya jong chu ipi asei em le, tun geltoh soh kei jin lang. Eihin solpan ahenga kaseipeh ding chu hoiche pentah hi dindetna nanei a kanungpoh kit ding ham ti chu ahi maitai. Ole tuni hin sopite ho, misim chu chonset ham? Misim chu chonset ham? Tuni hin kangaito leu hen kanom in ahi. Census masa chu Pathen in Mosi koma Egypt gam a kona Canaan gam ahin jot lai jouva asei chu ipi ham iti ahile, mi hin simtoh them uvin, Israel chate kho pumpi chu, khopi pumpi chu abonchauvin hin sim in lang hin, aphung aphung in, inko inko in hin sim in lang, amin dungjui cheh in hin sim temo, atia asim a chu chonsetna kai am kati ahi. Hia chun chonsetna nakai pon e, amisim jat jong 603,550 nalhing in ahi. Atam tave o. Egypt gam a alut til uva mi 70 bou aumsa ho toh kigoma 70 chu tuni hin 603,550 nalhing tai. Abanin jong gamna hise tamtah ahung um nungin, gamna hise tamtah ahung um nungin, Pakaiyin Mosi kom le, chuteng chule thempupa chapa Eleazar koma mihem sim kit ding chu ahin seitan ahile, amanin jong mi chu ahin sim kit in ahi, kidang tah ahi sopite ho. Hia chu iti ahin seitam iti ahile, Israel chate khopi pumpi hi ama ama pa jang lhah chet le aphung khai khat in galkon thei cheh hin simdoh temin tin thupeh ana pe tan ahi. Hiche a jong chu chonsetna um am ti ahi. Amavang Pathen in hiti ho hi amaho le amaho akitilkhauna ding u jong phat ahilouva le itobang ham ti jong ape nom hintin. Amasa chun gal ache uva ahilouva le Canaan gam ahin jotna ding uva chu mihem chun ipi ipi ahin bol a, chuteng le gamthah ahin jon ding ahi jeh uvin amahon Nomtah a hi hung kihot ding u hilou ahi jeh in, gal asat diu jong hung um intin, chuteng le atoh diu, atham diu tampi um intin, mihem chu sim ngai ding ahi jeh a chu ahin simsah ahin tin. Hijeh chun, hilai a chun Pakai in mi asimsah jal in chonsetna ana um pon ahi, sopite ho. Ani veinan jong gamna hise tamtah aum laiya, hichan chu hung kisim ho iven ahile kidang tah ahi em. Hilai mun a chun, gulse hangtah lim khat semin lang, hiche chu moljol khat chunga chun tahdoh temin, koi koi hijongle gulse chu, gulse in achuh tengle nangman gullim nasem thu aven ahile dam ding u ahi, ati jou hiding ahitai. Hilai chun mihem tampi sim ding, mihem sim ding ahin ti kit tan ahile, ahin sim tauvin ahile, 601,730 ahin simdoh uvin, sopite ho. Akikhetna chu ijat ham itile, 1,820 in ahung lhom jo tai. Ipi hijongle tunia isei nom u chu ipi ham iti ahile, misim chu chonset ham ti chu nalungthim a nakoi ding kadei in ahi. Misim chu chonset hikhel lou ding ahi je. Amavang ipi ati ahile tunia hi Leng David in mihem ahin sim a hi Pakai lungsatna hijatpi ahin to hite de o, ti chu lungdon umtah khat ana hi ahi. Lekhabu khat kaven a chun, houbung ahiloule houin sah ding thu le agampeh ho hinchona ding jong chu, chuteng le manpehna ding ho jong chu hung ngai ding ahitan, ti chu amaho thulhuhna ana um tan ahile, hilai tah chu hidinga vannoi sin miching mithem hon ana ngaito det den uva ana gel nau chu, mihem chu kisim hen lang hile, ijat a pham amaho a kona kai ho hung kidong hen lang hile, hiteng chule temple chule agam man ho pe jou ahidem ti chu Leng David lungthim a um hiding ahi, ana tiu ahi. Hilai tah chu Pakai Pathen lunglhai louna hidingin ana mu uvin ahi. Ipi jeh ham iti ahile, hiche lai khel khel chu mi hijongle Pathen thilbol thei le vannoi leiset pumpi sempa Pathen chun temple sahna dinga jong chu imalam jousea chu, ipi jouse jong chu ama a hi jona um soh kei ahi jing laiya, tax a Leng David ana kinep pa chu Pathen lunglhai louna ahi ti ahi. Tunin jong igamsung ho hi kaven ahile sopite ho, thil ho ahung soh a, chuteng le imama hung um phat teng le chonsetna tampi pi eiho koma hung um ji ahi, ti hi kalungthim a um in ahi. Hijeh chun thil khat cha khat cha hi ahung kibol khel phat teng le Pathen, eiho Pathen chu eiho chunga lunglhai louna anei jing ahi. Pathen, eisempau Pathen hi tahsan jou lou le, ahilouva le mun jou louna mihem in akinei hi langkhat a chonsetna lentah ahi ti chu isei uvin ahi. Ven, tuni jong ichapate ho, ichanute ho, igollhang ho, itangval ho, ven, vannoi aho dan u le observe abol dan u hi ven ahile, Pathen sanga vannoi leiset thil a kinepna ho hi tamtah um ji tai. Pathen ihou jeh u jong hi kineppi thei lou kham a kinem ji hile kilom tah ahi ji e ti chu iseidoh nom u khat ahi. Hijeh chun Leng David hi athilbol ho hi akisih mama jing tan ahi. Hia chu ipi ahin sei em ti hi veleu hen kanom in ahi. Ama hi iti hi Pathen henga iti taona ahin nei ham ti hi kaveleu hen kanom in ahi. Phat masa chun hilai muna Nineveh khopi a Pathen henga thil abol khel jeh uva Pathen in thusah khat ana sem. Hiche ho chun Assyria mihon ana hou uva Mardukan Pathen hou ho jeh koma jong athilbol khel u le achonset jeh uva, achonset u asim uva, angah uva, ahil uva ahile, agam pumpiu chu kilumletna, kile thakhup ding ahi ti chu ana seina mun chu ana mu, ina mu uvin ahi. Hilai a lengpa, Assyria lengpa jeng in jong, ni 40 sunga hi Nineveh khopi chu akile khup ding kah a Pathen ana hol thu hi i vet na hile, kidang tah ahi. Agam sunga mipite ho, chuteng le gancha ho jousen jong an angol uva, chuteng le bong ho, loi ho, ahilouva le kelngoi ho jeng in jong hampa ape lou ding u chu thupi ana pe ahitai. Hichan geiya chu amahon gan in jong khaodip pon akisil a, mihem in jong khaodip pon akisil a, Pathen henga atao diu chu leng thupi ahi, ti ahi. Hijeh chun amaho koma Pathen henga atao hi kaven ahile, lungdon umtah ahi. Khaodip pon kisil a, Pathen henga hung taova, vutbol a kibol thei lengpa tah hi o, kaven ahile, Pathen angailutna le Pathen akichat dan hi aloupi tave o, ti kal hi adang sei ding kahepon ahi. Hijeh chun tuni hin hiche Bible chang kahin sim phat teng le, Leng David hi khaodip pon akisil in vutbol a kibol e ti hi Bible a chun kamu khel poi, amavang tuni hin kalungthim mit a, ka vision a hiche Bible chang kasim a, kahin gel phat teng chule, kidang tah kasah chu, ama jong hin aleng pon loupi ho chu sutlhan tin, chuteng chule khaodip pon kisil in Pakai henga taovinte kati ahi. Ijeh inem itia ahile, ama jong hiche thilbol kibol, abol hi akisih mama e ti chu imu uvin ahi. Hijeh chun hitin ahin seitan ahi. Kathilbol chungchang a hin keima melsetah in kachonse tai. Hijongle tuhin vo Pakai nahenga kahung tauve. Nasopa keima themmona jouse hi lamang tan, ati chu. Ajeh chu keiman ngolhoi tah in thil ho chu kana bolkhel tan ahi, ati ahi. Sopite ho, tukal a jeng jeng a jong hi, naitoh ho, ibolkhel ho jeh uva hi Pathen henga ijat hi itao uvam ti hi tuni hin ngaito leu hen kanom in ahi. Pathen henga ngaidam ijat vei ithum uvam ti ahi. Ichate ho hesohna le ahilouva le, muthim lhangkhal sunga achu uva, neh lou ding, neh ma ding ho, aneh ho hi, koi ho mitmona hite o, chapang ho mitmona seh seh, ingaito le o. Pate chu kithemsel ding, nute chu kithem ding ahi. Amavang sopite ho, kasei nom chu, chate ho ivetkol jou lou u chu, ipi jeh ham itile chate themmona hilouvin, pate ho le nute ho themmona ahi, kati nom in ahi. Nangaida uvam o? Ngaida hih uvin, tuchunga camp kabolna a, minu mipa camp kabolna chu, chu kathupi a kaman ahi jong. Veuvin, ai jong ase atoi, achate jong ase atoi hi bou chu. Minu mipate hon ibol bol u hi, chate nabol bou ahi bou ve ti hi kasei nom in ahi. Nikhat in nikhat koma kasei chu ipi ham itile, chapang ho chu Pathen henga taopeh leu hin hung pha pha tante. Ipi lungdon diu ham kati ahi, angaina chu themcha khat chu apoh jangkhaina dinga kasei ahi jeh a, kaphatsah mama kasei hi deh lou ahi. Angaikhel behseh kha ding le dei a kati jat jeh a kasei ahi pouvin ahi. Ijeh inem itia ahile, eihon jong ibol u chu la em? Hijeh a chu chate hon abol ding mong u ahi. Eiho sanga hung ching thei jiuvin tin, ngah ni hin nei tahtao, kati mai. Thil dang sei ding umlou phatna kasei ahi sopite ho. Kaven, kei chate jong ichom hilou, nangho chate jong ichom hilou. Kal a chun napha khat ana um nave tai, hijongle, hiche ho jong chu tolsot a pha jing jing dinga gel lou ding ahi jeh a, se thei dinga koi ngai ahi pouvin ahi. Tulai minu mipate hon, achate ho aset teng ule, asei ngam lou u hi kalungdon pen pen ahi jeh ahi. Sei ngam louva neilou ding dan chu hia ti tahse chu. Sei ngam louva inei ho jong hi thilse in kamu pouvin ahi jeh. Achonset u kibelappi, kihupi hile kilom. Hia chu ive nai le sopite ho. Hiche ho jong hi lungdon um ahi. Hijeh a chu tuni hin Leng David chu ahung tao tan. Vannoiya thil abolkhel ho lah a khat ahi ti chu ahetan ahi. Tunin jong ichate ho setna le eihon setna ho jong hi taonan tilouvin ajo lou ding ahibouve sopite ho. Taovu hite kati ahi, eiho jong taovu hite. Leng David hi achihna khat hi vangphat tah, aman jong avangphatpi ma uva, bannoiyin Solomon chihna thu ijat a kiseiyin, Leng David vang hi aching mama e ti hi i Bible uva jong akisun deh pon, akisun kha deh pon. Ama vang achihna tah hi kave nai le, tulai a khang in jong kipha jou lou hi chu Leng David chihna khat kasei nom in ahi. Pathen hi, Pathen gilou. Ahilouva le akhang, akhang a phula theipa Pathen ahi jong ahet. Ama vang Pathen gilou ahi, ahilouva le mi got thei, ahilouva le mi suse thei, ahilouva ahile dammona hise vei ho jong hi hinkoi thei Pathen ahi ahet jing laiya, mi ngaidam thei Pathen ahi ti ahet hi Leng David chihna ahi. Hijeh a chu thil abolkhel nunga hi taoving ting hileng, chuteng chun Pathen in eingaidam ding ahi. Kanam pumpi, kagam pumpi angaidam kit ding ahi ti chu ahe ahi. Hijeh a chu i Bible sim u chu ve na ahile, alhen pen tah chu ipi ham iti ahile, athumna pa chu alhen ahibouvin ahi. Gamna hise chu alansah ding chu alhen ahi, ajeh neiya abol ahi jeh ti ahi. Kalung ahesoh behseh jeng tai, amikhutona len tai hinai. Hijeh chun Pakai khut a kilelut jeng u hite. Mihem khut a vang neilhalutsah hih beh jeng uvin, ati ahi. Pathen loupi hen lang. Angailutna chun kilelut u hite. Ijeh inem iti ahile, angailutna chu, amikhutona chu lentah ahi nai, ati ahi. Hiche laitah chu Leng David in, mihem chu ni thum sunga gamna hise hung lhun ding chu alhen doh ahi. Tunin sopite ho, veuvin. Mi chu tamtah thi hen lang, kachanga leng in pang e tina hilouvin, ama vang Pathen ngailutna chun len e ti pa chu ahet jeh a alhen ahi. Hijeh chun Pathen henga ataona chu Pathen in ahin nungvet tan ahile, Leng David avangphat dan le, chuteng le ama jong aginchat bang banga Pakaiyin akoma ahin koi ngailutna chu ahin sutan, ahin ve tan, khutona lentah chu ahin pe tan ahile, Leng David kipeh hela Pathen henga atao chu aven ahile, Pathen avoujang anai, Pathen loupi hen lang. Hijeh chun ipi ahin sei tam, ipi hung soh tam le. Nikhat ni chun Dan a khoa pat a Beersheba chan geiya chu Israel mipi lah a chu gamna hise chu ahilouva ahile, mi sugampa vantil in akhut ahin jah phat a chu mihem ijat thi em, 70,000 athi, ati chu. Abana chu ajing nikho ani ni nei hat dinga chu Jerusalem lang angat tan, angat in akhut ahin jah tan. Gamna hise chu hung lhung dingin sap ding ahin ti laitah in Pakaiyin Leng David ataona chu ahin mu tan. Hijeh chun Pakai vantil mi sugampa jah a chun aphaset tai, tun nakhut tuh tan tan aphaset tai, ati ahi. Pathen loupi hen lang. Hijeh chun sopite ho, tuni jong hin eihon jong Pakai jah a kona mona, ahilouleh themmona chang se ti hilou vale, tuni hin ichate ho ding jong taovin, inam pumpi ding jong taovu hite kati ahi. Ken kave jin, kasei jin. Ingaithem lou jong um khamai inte kati ji ahi. Tulai gam a, igam uva, igam uva chapangte ho themmona ahilou vale, youth club hon amat uva avoh ho hi adihtah in seileu hen o. Hou lamkai ho, jachat umtah ihi bouve. Phaten ngaito le chun na, youth club ho ahi moupi a. Houbung mite ho chu aneo hijong alen hijongle hou lamkai ho, imopohnau hi chu. Pastor ho, upa ho, ibolkhelna jeh uva mo hi, lelou va hi chu. Ipi kisei ding ham? Mo a, set phat uva youth club ho, ahilou vale police ho. Atu thu bou hi, alungdon man uva atu hi, athemmo masa chu eiho ihiuve, sopite ho. Hilai hi kingaito diu. pha kasa ahi. Ikho jing jing u jong hi kangaito jin sopite ho, iboinau khat um e hi. Chapang ho hi seminar boipi ngai bouvin ahi. Hoitah a amaho le kikonsan a discussion phatah a nei ngai hi bouvin ahi. Ni thum tabang hi kiboipi henlang le kei vang Pathen jal in kijouvin te kati chu. Ken kachihnan jouvin kati poi e. Pathen jal in kijouvin te kati ahi. Ole. Tunin jong Pathen eiho dingin iti na pang jing e. Hiche ho jouse hi ngaito komin Pathen henga tao hite. Mi masa ho jong ana tao uvin ahi. Leng lai lai jong ana tao uvin ahi. Ahilou le thempu lentah tah ho jong Pakai mitmu a thilse agam a hung lhun teng le amaho tao jiu ahive. Tunin jong eiho jong ichate ding, inam pumpi ding u, igollhang ho ding u, itangval ho ding uvin tao u hite. Chuti henlang le Pathen amikhotona chun eihuhdoh teitei diu ahi. Pathen in athu hi seidoh ho ibonchakei uva dingin athah in phatthei eiboh peh tauhen.